Boya simpang ikulingan Empu Saguna. Yén buat palinggih méru tumpang tigané punika, tan ja wénten tios punika wantah parahyangan Empu Saguna. Panyungsungan pandé sami. Maka wiaktiné parahyangané punika wantah panyiwian warga pandé sami. Mangkin sampun kutamayang Yén mungguing parahyangané punika sakadi mangkin iriki ring jagat Bali sampun prasida kautamayang pisan. Bahan nenyahan né samiang. Antuk katurunan yadin wewarihan Ida né makasami. Kucap warga pandé sami. Né kalumrah yadin ketah iriki kaucap ring jagat Bali warga pandé sami. Maha semaya Utawiné warga maha semaya. Warga pandé kakarane. Maka panyutet kaucap ring jagat Bali wantah warga maha semaya, warga pandé, sameton pandé. Minakadi puja walin pura ika. Manut ring babadé antuk titiang ngutarayang mungguing indik patirtan parahyangané punika. Papar titiang sané mangké. Jaga paritatasang titiang sané mangkin ring semeton sareng sami anging wantah saking gending. Dina Manis Cara Kliwon. Puput rinapkalaning nuju dina Canis Cara Kaliwon. Para landep sané katemu ring wara landep sampunika manut ring tatuané. Tumpek landep kawastané. Yan paingkupané sami antuk titiang ngutarayang, mungguing patirtan parhyangané punika wantah nuju Tumpek Landep. Sampun nika Puput asampunika sané janten pangguh titiang. Tuna liwat ampura ugi. Anging kirang langkungé antuk titiang maritatasan, titiang nénten ja mari nglungsur gung pangampura ring semeton titiangé sareng sami kaping ajeng ring warga Pandé. Kaping tiga kacapura Ratu Sagening. Inggih, né mangkin malih titiang nyaritayang manut ring pawilangan sané kaping tri. Munggah ring kecaping lontar Purna Markandeya nika pamargin Mpu Sagening. Mungguing pura nika Yén buat kaswadarmané, parhyangané punika tan ja wénten tios antuk titiang ngutarayang. Genahnyane ring Toh Langking. Karayaning pagenahané mangda para semeton sareng sami pawikan naler apupul irika ring Gunung Agung. Gelat padarman pasek genahnya. Yén mungguing pagenahané tan ja wénten tios, delod padarman Ratun Paseké sampunika menggah ring tatwa. Puja walin pasipangan Pura Sagening. Yén buat patirtané aturang titiang, inggihan piodalan Pura Sageningé punika. Warga né tan wikan. Sumangdéné para semeton titiangé sané durung tatas wikan ring indik patirtan purané punika. Mangkin titiang misuguhang. Sané mangkin nyadia titiang ngutarayang, midartayang saking gendinge puniki. Purnama kena munggah purna. Nenten ja wenten tios patirtan purus geninge punika rinapkalaning katemu purnamaning sasih kanem sampunika mumbah ring tatuane. Purusane kaping catur manjing tuling. Nglantur sane mangkin titiang maparang minakadi kawentenan padarmane sane menggah ring pawilangan sane nomor 4. Ratu Panyarikan. Nenten ja wenten tios punika kocap Ratu Panyarikan munggah ring babad Purna Markandya. Genahnyane titiang warni. Yen mungguing parayangane punika, karayaning genah parayangane punika caritayang titiang. Purwan pura besake iya. Taler dangin parayangan agung besakihe magenah sampunika antuk titiang maparang ring semeton sareng sami. Muah kadi puranika manut indik. Sumalihne kasudarmaning padarman purane punika, yen mungguing tan sisip antuk titiang ngutarayang manut ring babade. Meru tumpang lima. Prayangan panyarikane punika tan ja wenten tios kocap wantah marupa meru tumpang lima. Ratu Panyarikan alinggih. Ne kalinggayang duk saking riin, boya kawenten tios, inggihane punika Ratu Panyarikan. Nah. Kayang mangkin kutamayang. Mawinan karayaning mangkin sampun parayangane punika kamisinggihang pisan ring jagat Bali irika ring Gunung Toh Langkir. Indik padarman catur ika. Asampunika naler antuk titiang nangiang ring semeton sampun sareng sami, yén mungguing indik padarman, catur padarmané punika. Kadah kocang nering Bali. Sampun ketah kalumrah kabaos iriki ring jagat Bali. Kajar pura catur warga. Maka pamuput parahyangan caturé punika sané ketah kabaos iriki ring jagat Bali, wantah catur warna utawi catur warga. Ngalah kawat mangan diri. Sumalikné parahyangan catur warga punika wiakti manut ring kecaping lontar, madué pepingitan mangan diri. Asing-asing puja wali. Asing-asing kacunduk dina sané mautama, sané kasinanggah asing-asing patirtan, asing-asing piodalan.